Teron lapen Esau Terang do, la netum Sixth Schedule live pensi non netum damji. Lasi neli ke Nilip ahavar pen lapen alangli Koilamati arong binong ke, lasi Koilamati pen ahavar che-o tekangsi haladak Hyderabad alongsi alangli kam choklem dam, lasi kopi apotsi alangli Nilip ahavar pen che-o pensi hadak kam choklem nangkok ma, lasi alangli laso aphuthak si alangliphan karju. To kardom, Sixth Schedule Live neliphan apor nangpi pen alangtum aphan si neli, alanglitum aphan sita neli chorolo. Lasi labangso aphuthak ke non nelitum Karbi Anglong lapen non kethemi lapen ove kimi atum atheke pass atum dopik hangjang lo, lasi atheke BA MA kepass atum sitame thang kechoklem kachodam avarsai kavedet pen ajoksi kisuman atum ke angtan kedam nangkok ajok ke lalo, council pen sitame alanglitum Karbi akhei aphan ke kereng avarsai sitame kipipedet pen ajok. Aphansi kereng avarsai sita pilaplo, ihem thekup. Amatsi ilitum atheke non ilitum kechechini nangji ke lalo. Non ove kimi atum kecharli bom lapen kaporhi bom atum sitame apei apo atum lohan chojor chot pensi alanglitum aphan pacharlilo. Alanglitum asomar atum chingthur lapen methang choboche Oh, kachoboche ithek ke mane kechoboche longji aphan lapen khei aphan kachesong klem thekji mene pusi kadok apei apo sitame non council pen sitame alanglitum thang avarsai kipipedet pen ajok angtan dam nangkoklo. Ilitum kamatha nangji ke lalo. Lasi bang akhei nangkechodet pen ajok ilitum Karbi akhei atum ke koson ma kerengji avarsai tame non bang ke kadure asonlo. Lasi non ilitum keklem nangji ke lalo. BA keporhi lapen MA keporhi atum sitame la keporhi ke-ongdung atum sitame kangring repin pen katherak business ahin sitame ponji aphan lapen ason ason avarsai do ilitum sitame itum keklem nangji adim ilitum sitame lahai kamatha pen non ilitum non kethemi ove kimi atum bang ke ilitum klempon pen methang akeng charjap pon nangpo pusi neli non matha ponlo. La nangli Nilip ahavar pen hadak Hyderabad an Nilip ahavar pen kache-o pen hadak kedodam lapen kopi asai si nangli hadak keklemlo? Neli ningkan sirkep anbak dolo, lasi neli hadak keklem dam ke neli restaurant alongsi klem, five star along. Mane restaurant amen ke pine? Aphrangsi bang ke, kechengsi bang ke lake Pista House pusi haladak heri halabangso restaurant along klemlo. Lapen aphi ithu bang ke Hyderabad ke di? Hyderabad. Lapen andunthu bang ke Avaya Hotel pu five star lo. Ladak bang ke mane lason five star sitame five star anta suse mane party ta mane lason nangkori atum do tini suri thom suri phli lason party nangkori ta do, lasi laso hotel alongsi neli klemdunbom. Lapen isi neli karju kangtung ke lalo nangliphan. Penang an kedamtang ningkan hini ningkan kethom neli arjulong lapen emek pen ta theklonglo. Haladak varsai ave pen dak Karbi Anglong varsai kelongle pen hadak kachongdan damlo. Dam pen haladak hedi lapuson hem nangkachelele atum an dokok. Hadak lason thilotpo abang arpum nangchelele ta do. Lapen penang an atum ke komane haladak kopine alam pen lapuson ke pine itum akhei aphan nangkelang rem pen ajok pine ason thenglam ta dodo. Lasi lason nangli dobom ahut lapuson kopiloma kepho lapuson thekdunlong, thi pine lason arjudunlong ma hadak Hyderabad? Hyderabad along amat ke kave kave lang. Lo along abang ke kadokave ta chini pronglo, dak abang ke dolo. Athema ladak kithi kejang abang thom banghini ne amonit Karbi akhei sa thilo. Lasi labangso aphuthak ke kadokave sa ilitum ning duk meme. Atheke dak ilitum ehem ret che-o pen edon arap che-o pensi angtan chongdam dam ke ilitum ehem nangcheleledet ke bangphutin ta ning oi meme lasi. Kadokave sitame non Karbi akhei atum sitame angtan kedam kechongdam dam pen kaprek kaprek avarsai keklem dam pen non ke kachini kethek atum dolo. Lasi non ke ilitum dak angtan kedodam lapen keklem dam atum sitame nanglitum hadak keklem dam pen kethek dam pen kachini dam pen akam an ke nanglitum sitame dak Karbi Anglong pen chevang pen methang longri along keklempet lapen kechoklem repji aphansi kadokave sitame bor-ipon nangpo. Lasi non abang ke ilitum kadokave sitame methang along keklempet lapen kecharli lapen keklem damji lapen avarsai an sitame ilitum dak Diphu punon, Bokajan punon, Manja punon, Dokmoka punon, Hamren punon, lapen dak Balipathar, Sulonijan, kadokave along an sitame methang si non ke Karbi atum si charjap nangpo. Lasi non ke ilitum athek hadak bang adim along ke bang MLA atum si, hadak MP atum si, hadak ke bang gari a-showroom nangkhuliji, lapen pe re dokan a-showroom si nangkhuliji, akethe kethe akam a-showroom si bang hadak bang nangkhuliji. Sitame dak itum Karbi Anglong MLA, MP atum ke lahai nangklemkle. Lasi athek alongsi itum dak Karbi Anglong MP, MLA, CEM atum jongsi lahai avarsai klem ta isi avarsai do. Kecharli bom osomar atum kechongdat pen, pu charli bom pen, pu kam choklem bom pen, ala pu mane school ta charli bom pen, lahai avarsai sitame itum longji, sitame lahai abang non ke, kedobom arleng kethe atum sitame lahai avarsai abang klemkledetpo. Si non ke ilitum ke thang avarsai ta choklem mo udan athema council pen sitame government pen aphan kedo-an kedet pen ajok, bang akhei aphansi kepilap pen ajok, ilitum ke methang pen methang a-anphu sitame itum aphan ke pipedet pen ajok, bang aphansi pilap pen ajok, ilitum ke anphu sa non abang ke avedetlo. Lapen dobom ahut ko, pherehik ason pine ason do ma chongdat bom je itum, inglong aso akhei aphan ason kelang rem, mane lason kaprek akhei atum, keche akhei atum itum aphan lason nangkelang rem, lason nangkeputot, lason pine nangliphan ason kachechak nang dolo ma hadak? Lason abang lachu aphrang la Boro atum pen lason ahut abang te penang an dolo sitame isi abang ke hadak Telangana atum abang ke isi abang ke thangta mane padikdar de athema halatum ta Telugu atum he. Telugu lo Telangana lo isivet lo. Lasi haladak abang thangta padikdar ason ave. Mane monit abang mesen san iphan mane la pasung krung pajat abang ke klemkle. Sitame ili abangsi chimatha mane chitherak meme alam kedokok mane nangtum Assam along ke chongdat thai avelo ma pusi nangpu rong riti. Labang lo. Ante non itum ilitum aphan ke lasonsi nangpu rong lo ke di. Lasi lason pulo tangte lake itum dak ke council kadokave itum ta dolo, Karbi Anglong Autonomous Council ta dolo, lasi ove kimi atum aphan ke lapuson voreng kadokave kangthur ponji, kecharli ahin punon kadokave ta varsai ke dak pensi itum ke onglo. Sitame non dobom itum dak ke theklong abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council along tame lason voreng kipi ajakong tame avedet asonsi theklong. Lasi lason pulo tangte itum council tame donak ason nangnaklo. Lasi non kaprek kaprek arjulong ma, Karbi Anglong mate nanglitum ma non ta mane kachongdat damji aphan lapuson he. Arjudunlong ma non penang labangso Arkoi achiklo lapuson kedam angtan kaprek a-state kedam lapuson arjulong ma kachongdat aphan? Labang ke atumi tumidik ta bang thomphli ne dolo. Kisuman bang thomne ke alang sitame bi angdeng an ke ledun atumsi kedolo, lasi latum sitame alanglitum Facebook along sa chepost lo. Saijokji pensi angtan dam nangkok lelo. Alangtum Facebook along sa che-upload lo. Lasi athe ke labang ke ahok lo. Lasi ilitum non abang ke kopisi klem nangji ma, kosonsi dam nangji abang ke la. Itum sorkar aphan sitame lapu-an chokha kedet pen methang ajakong pen non abang ke charjap nangkokpo. Athe ke, athema ilitum dak itum keklem nangji akam si abang he nangklem rong lo. Mane pe re dokan punon. Lalo nangli kipu abang lalo sorkar aphan chiki kepin pensi Ta mesenlo, sitame itum aphan Sixth pen jakong nangkepitang laso do. Do. Lasi Sixth Schedule ateng pen jongsi jakong nangkepitang aron alo ateng pen itum klem pulo tangte dung a-Karbi atum ke dak chingthur un lapen reng un. Lasi non aron council kethe keding atum kachinine pen ajoksi itum lason mananglo. Laso aphuthak non ruling atum aphan nangli pine ning kachethe do ma? BJP a-government aphan. Laso abang ke neli BJP lapen Congress government aphan. Laso Congress lo, non laso nang abang BJP. Ke neli mane chujeng bajil same ning chethe ke avelo. Athema Sixth Schedule aron alangtum aron det pen ajoksi alangtum council same ajakong chepavedetlo. Lasi power anta pacheponlaplo. Lasi non abang itum sakori kelongji pu abang ilitum abang koreng varsai kelongji pu abang ilitum ke ning themo. Ilitum same kosonsi kematha nangji ma ke iphrang. Lasi laso angbong pen koso party masi nangli ning chethenailo? Kedobom la Sixth Schedule APHLC lahelo, non itum ove kimi atum aphan kangthur abanglo. Atheke alangliphan sitame ilitum amen pudetsi keme, alangli sar J L Kathar aphan si bai choro nai. Non ove kimi atum aphan ke alangli helo. Non amek kangpu lapen kengkam pachijor abanglo. Lasi non ove kimi atum an ke kengkam nangchijor non lapen dak longri longpar ke kachinghon atum pulo tangte nangtum Facebook along sitame nangtum post pe pen nangmethang nangbang arpum le nit labangso asong along kengkam nangchijor pen nanglitum nangchisongdun lote ilitum mo iphrang abang ke non ilitum election thang ne thang si che pen nangli pulo. Sixth Schedule aron pulo tangte ilitum kengsang atum pulo tangte ilitum Karbi Anglong pen ke chenong hi chet ta ilitum along pen ponlongledetji. Lason nang, lason nang naklo, chenong hi chet puta ponlongledetji asonlo. Athe na la non abang ke laso chenong hi abang nong ke abang ke alangli itum abang itum along abang ke. Kosonlo? Halahai alam abang ke badet si non abang sakori pu non ba ajat avarsai sitame abang si non abang ke ronglo. Lalo. Pen phan pharo si itum aphan inglong aso Karbi mate ladak Karbi Anglong arlo kedo kaprek kaprek la khei aso atum he. Kuki punon, Rengma punon, Dimasa punon. I Garo atum aphan anta me la itum alongri along pangrong ponpetlo. Latum ta kelong nangji itum ateng si anglong ponpo. Lasi non ke Karbi Anglong along abang lason kalidet kacheplang. Lason kalidet pen ajoksi keche atum si non kadokave voreng pini ta long-etlo, contract pen chenglok lapen bepar beha punon tame angton si bang akhei atum si cherai-etlo. Inglong aso kalidet atum. Laso pen ajok tangka ajakong abang ke keche aso atum along si kaiketa dokoklo. Kopine tangka kedo-o pen ajok alangtum abang ke hedi ho, pine bidi kanglim tame election arui tame lapuson keklem pine ne arlo ason dokok ti. Lasi lason pulo tangte ilitum abang ke Sixth Schedule ateng pen voter list kaselam lapen vote kejok punon lapen election apor ahut kethur punon tame lapen longle phelang kadokave tame aso atum si long-et nangpo. Longle labang ke lake itum ke jokvan avelo. Avelo. Lasi nangli akehai sar J I Kathar aphan alangli kethan alam komantu malom pensi nangli karjulonglo labangso Sixth Schedule pu alamthe aphuthak? Labangso Sixth Schedule pu alam aphuthak ke alangli penang same neli labangso Sixth Schedule a Karjudun longcheng nangli. Karjudun longcheng abang ke neli aningkan abang ke neli chiputhekthedetlo seme penang an ajirdinglo. Seme halabangso ahut mane isi abang kereng si son ki lam kaningje si theklong ma mate mobile ko pine longlo ketheklong. Abang kereng si kaningje ke karjudun longlo. Seme karjudun longlo. La, Karbi ariso atum Laso, Diphu laso, malom. Laso ahut penlo. Lasi halaso ahut pen seme neli sitame labangso alam pen karjulong pen mane Facebook along pen neli halaso ahut penang an post mati di. Halaso ahut pensi neli sitame labangso kachisong pen masi neli ta penang an abang ke kangtang le dokok seme neli ta penang an abang ke mobile along seme penang an share lo, post lo. Oh, lasi nangli la social media pensi kelong, so abang alamthe abang ke di. Lalo. Lasi penang an neli sita bangso abang ke post lo lasi. Alangli non abang ke ilitum aphan kadokave Karbi akhei, Karbi aphan sitame alangli penang an ke nangchepaduk pilo. Lasi non abang ke non 2020 haivek nangpo. Lasi haivek, hai ta hai nangpo. Lapen kadokave kelong nangji aphan an sitame ilitum methang Karbi akhei si chelonglap nangpo. Athema non Karbi riso ejang atum keporhi nak ni detji aphan lapen kachesong nak ni detji along an sitame ilitum non jo api apo atum kepu parlamli, api apo atum lohan chojor chot a-osomar atum aphan sitame alang akejoi lapen thang anam ene pin pen sitame alangtum aphan ta voreng avarsai ke longvek nangpo. Lasi non abang ke non ove kimi atum sitame pini penap angbong dak APHLC along chesong pen ilitum mo 2021 aningkan election abang MLA aphan kepahai aphansi kadokave sitame chetopak nangpo. Lapen penang an do non ilitum ke chethanbomlo. Non ilitum alongri along abang ke non election vangvelang, kilik vangve, ako abang ke itum jumesen jumesen alam kethan tame penang an atum muluk atum arjudun. Sitame kilik apor nanglelo pulangte election nangtebok ong, monit atum prek ong, election nangtebok ong prek ong, lapuson dokok kati. Lasi lason ahut poisa lapen hor ok pen penang an kebai dam dodo. Rong malom he. Lasi laso aputhak nangli Nilip ahavar along la Koilamati malom nangli rat aphan la election arui kopuson pensi lason pen itum kachepajok thekpo. Kopilo nangli kipuji laso aputhak? Labangso aputhak. Kebai tangka hor ok pen lason kebai dodo. Lasi lason ahut kosonlo chepajok? Ilitum mane ining mane khei aphan jongsi kenangji mane Hemprek aphan jongsi ilitum kachesong piji lapen khei aphan jongsi kachesong piji mane kacheraikomji lapen khei kevir apor jongsi chinidunde pulote halabangso hor ok abang ke alanglitum sitame dengdundetji. Bonsitame labangso khei kevir apor jongsi chinidun botang dundedet nangpo, lapen hor ok sitame chodundedet nangpo. Kalanglo. Lasi nangli non pejoji aphrang padusi la Nilip aha kache-o ahut nangli ningkan ko-an ahutsi dak pen kache-o pen hadak neli lapen nangli sarbura dolang. Neli sarbura amen Kambura Terang po. Si dak pen kedam. Sarpi dolang ma? Sarpi abang ke aphrang dolang, non hiri dolang. Sarpi sarbura ta dolang. Dolang di. Lo lasi pining ve Sixth Schedule Live pen itum Esau Terang lo, alangli neli, alangli Hyderabad alongsi chongdadunbom. Lasi pining an pulo kevangthu anlo. Lasi pining an alangli kopi pusi hadak Hyderabad alongri Karbi Anglong pen che-o pen hadak dam nangkok ma, ladak pen thanlo. Athe dak voreng avarsai abang itum longdunde council pen tame. Lapen kachongdat athai anta itum avedetlo. Pi apot ma ladak kopine industry ta nang set up, kopilo ma lasi pi apot ma itum langdam te manghumeme. Lasi bidi kanglim pen kopine keche atum abidi langno doma pu ta itum matha dam meme ladak. Lasi nangli pen het jong kethan pon alam abang ke jumesen alam lo, mepik alam lo. La hadak angtan abang ke kecharli dam aphan kali pulo tangte kaprek kachongdat dam aphan abang ke un pulote hedi damdedet si keme ma pusi neli ta kematha dam. Athe ipu kethidun pejoi ta dopik. Methang abang arpum machelongle ta dopiklo, apai asarpi sarbura atum ningduk pen kedonang ta dolo. Lasi choningri thulo itum la mo pen nangli kipu ason nangthaksi hadak kedo atum an tame vangthu pen ladak Karbi Anglong si itum jasemet kenangji ason amung an tame itum chesongdun pen varsai cho-endun nangpo. Lalo ke di? Lalo. Lapen ithi dolang. Lasi angtan kedo atum sitame non election nangri dokdok ason lo. Lasi non la chiklo jon thomphli vetlo. Lasi mo 2021 abang ke election aphrang aphrang ke angtan pen angtan kedodam atum akorte ingjir atum sitame laso election aphrang aphrang ke vang-et pen labangso election along nangjokdun pet te mesenji. Athema nonke khei kevi apor lo pusi labangso non APHLC aphan nangpahaidun pen mo iphrang avarsai kemeji aphan alangtum sitame nangbor-idun te mesenpo. Lapen nangli APHLC aphan ko-an ning chethelo lapen kopi apotsi nangli laso asong aphan ning APHLC aphan ke neli 100% ning chethe, atheke lake ilitum khei albung lo lake, non ove kimi atum aphan si ko-an ne amek kangpulo. Lapen lam punon, ajat punon sitame alangli sar sitame penang an kethan chepaduklo, Sixth Schedule aron atang lapen itum Karbi Anglong nang an chinilo. Lasi alangliphan ke ilitum choro rete un-e. Athema alangli ke ilitum aphu Semson Sing Ingti adular lo. Lasi alangliphan ke ilitum kadokave sitame choro rete un-e. To kiro pilo, akehai Esau Terang nangliphan lapuson ilitum along apor nangchipidun apot, lasi nangliphan akiro pilo. Non lahenlo kenangsot abangke, te alangli pen tame appeal do Karbi atum kaprek kaprek state along kedodam non varsai kave pen kachongdat atum aphan an tame vanglam nangji pusi alangli pen ta choningrilo. Along ke itum rat atum si ahok lo, phu kangvai kadokave ta itum alongsi jakong. Mesen abangphu aphan jongsi itum ingvaiji pulote rat atum kerap kachitu abang kakenangsot binong. Athe ilitum abangphutin ta labangso ajakong chechinilo pulo tangte lahenlo itum nilo pulo tangte lahenlo akenangsot. To lasi peningve labangso Sixth Schedule Live along abangke nelitum lapu-an si kangtonlo, cheu chiput abangke. Kardom.